Hello everyone, welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Aji ami sob manu jane ase that today is World Environment Day. To aji ami khan yate GS Road te ahi kena ase. To aji ami khan yate aha to Assam Rifles Training Center and School, Assam Rifle, in collaboration with DMC and GS Road Business Owners Association khan pra cleanliness drive organize kurina loi ase. Ahibi to log kore ami khan sai sabo. World Environment Day, 5th June 2022. Pura dunia te etu World Environment Day celebrate kura ase. Etu occasion te ami khan Assam Rifle Training Center, under the aegis of our Director General Assam Rifles, are here today. Ami khan la like-minded organizations, community te, Jain Samaj, aro Bihari Samaj, aro ami khan laga Dimapur Municipal Corporation, aro etu hi nohoi kena aro kiman like-minded society ase. Ami khan Dimapur Municipal Corporation la jurisdiction la under te etu ami khan mass cleanliness drive kura tu ekta community ke, public ke bujabole ki area community kinika saf thakile ami khan sob karne bhal. Good morning to everybody. आज कितना खुशी का दिन है कि first time Assam Rifle, DIG Assam Rifle, ARTC, Assam Rifle Training Center के जवान लोग आके और उनके कर्नल साहब आके जैन टेम्पल रोड मारवाड़ी पट्टी में एक अपने आप में एक नया सूर्योदय कर दिया। इतनी खुशी की बात है कि ये माहौल देख के भी इतना मन को आनंद आया है। प्लस जो जवान बॉर्डर की रक्षा करते हैं, आज सड़क की भी रक्षा कर रहे हैं, पूरे अपने हाथ में झाड़ू लेके और अपने हाथ के अंदर सब चीज लेके और पूरी, मतलब कि इस एरिया को क्लीन किया है। तो ये हमारे जवान खाली बॉर्डर के लिए नहीं, देश के लिए भी है। Ami khan aji DIG Assam Rifle Training Center and School, under the aegis of Director General Assam Rifles, aji 5th June World Environment Day te Dimapur Municipal Corporation laga jurisdiction te ami khan aji mass cleanliness drive kurise. Ami khan logote ite Dimapur Municipal Corporation aru GS Road laga Business Owners Association under Mister Omega, aru etu ekla nohoi kena ami khan laga ite Jain Samaj Dimapur aru ite laga Bihari Samaj, ami khan sab milai kena aji ite cleanliness drive kura tu ami khan ekta awareness, Dimapur laga citizens khan karne ekta awareness program kura ase. Etu World Environment Day laga aim te hisab te ami khan laga environment, ami khan laga surroundings, ami khan laga community te pollution free rakhile, air pollution free, aru etu khan sob pra ami khan jo hai, ami khan laga etu place tu aru bi bhal hobo, aru ami khan bi, ami khan laga ekdum choto hisab pra dangor world ke sustainable place aru ekta greener place kuribole karne ami khan bi etu te contribute kura ase koi kena ami khan bi etu laga bhabna kurise. Acha, to sir, moi olop agete moi olop waste bins khan dikhishe. To kiman nishina apni khan la side pa dishe? Ami khan laga Assam Rifle Training Center laga on behalf pra aji 10ta waste disposal garbage bin ami khan distribute kuri dishe. Aru hopefully itu community khan itu use kuri kena environment tu aru community tu aru Dimapur town area tu aru bi clean dikhibo, aru bi bhal aru healthy life itu kuribo paribo. To moi la last question ase, citizens khan karne apni eku message dibole mon jai ase? Ami khan as a security force, ami khan apni khan ke encourage kuribo mon jai ase ki environment clean rakhibole la tu, pollution free rakhibole la tu, sob manu laga responsibility ase, community te dangor choto eku nai. Aro ami khan encourage kuri ase itu din laga occasion tu loi kena ki apni khan sob daily aro itu cleanliness tu ekta apni khan laga daily way of life te kuribo parile bishi bhal hobo. To apni khan ita dikha nishina aji World Environment Day te Assam Rifles Training Center and School, Assam Rifle khan pra DMC, GS Road Business Owners Association, Jain Samaj aro Bihari Samaj khan lote collaborate kurina aji cleanliness drive luishe. To apni khan dikhibo par nishina aji laga cleanliness drive la main motive to environment, to create an awareness environment te aro itu mohan bhal rakhibole to community sob manu la effort lage aro mohan ena cleanliness drive la to pollution bi komti hobo, ena ena bi ami khan janibo parishe. Aro sob citizens khan pra environment ke sapha rakhibole sob manu responsibility lobo lage koina bi through itu cleanliness drive ami khan janibo parishe. Aro yate Assam Rifles khan pra yate GS Road laga manu khan ke tahan 10ta waste bins bi donate kuri kena apni khan bi dikhishe aro hunishe. To apni khan ena nishina more news updates aro reports khan sai thakibi Nagaland TV. Moi ase Janbini, moi la video journalist ase Khalil, for NLTV from Dimapur. Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazaar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.